paar päeva on see, mida öeldakse siis, kui sul on tegelikult nagu pegu juba seal väga-väga mitu päeva pesematu peaga, siis sa nagu tahad ikkagi normaalne inimene tunduda ja siis sa ütled, aah, siin on mul üks, siis kui mul on paar päeva pesematu, aga no mis ma ajan, selles mõttes ma ei mäleta, kindlasti 4 päeva. Hei, mina olen Maria ja mul on hea meel, et sa jälle mind üles leidsid. Täna on selline video, et põhimõtteliselt ma näitan, kuidas sellisest tuustist, mis mul praegu siin peas on. Ma teen umbkaudu kuski 10 minutiga siuksed nagu juuksed, et ma julgen kodust välja ka minna. Praegu on siis see, et ma põhimõtteliselt olen ärganud. Ma olen kohvi endale teinud ja selle ära joonud ja teinud endale üks kiire 10 minuti meigi, mis ei võta liiga palju aega ja vahendeid. Kui te tahate näiteks seda, et ma näitaks ka, kuidas ma seda meiki tegin, siis andke kommentaarides teada. Ma nüüd igaks juhuks ütlen ära kohe, et ei see juuste korda tegemise teema, ega see meigi teema tulevikus potentsiaalselt ei ole mingisugused tutoorielid. Ma ei ole mitte midagi õppinud, ma ei ole mitte midagi, selles mõttes ma ei tea selles mitte midagi, ma lihtsalt on, need on minu enda mingisugused asjad, mida ma olen aastaid kasutanud ja seda ei tasu mitte nagu mingil määral võtta mingi õpetusena, aga ma lihtsalt võib-olla saate mõne uue nipi, eks ju. Aga teeme siis kõigepealt ära selle päeva tass teema. Täna mul praegu, kui mul on kohvi joodud, siis mul on siin sees, näete, kurgi ja appelsini viinudega vesi. Ja tass on selline. Kuna ma olen suur multikate fänn, mis on täiesti normaalne, eks ju, peaaegu 40-aastase naiste rahva kohta on ju. Siis see on vinni. Ja ma ausalt ei mäleta, kus kohast ma selle tassi sain, aga selles mõttes, et kohvi ma siit ei joo eriti, sellepärast, et see on nii suur, et kohvi jõuab enne ära jahtuda täiesti, kui ma teda jõuan ära juua. Ja siis ongi ta hea selliseks, et kui on vaja vett juua või kui näiteks ka teed. Et teed mulle meeldib ka külmalt juua. Juuksurisse pole jõudnud 2 kuud. Täiesti piinlik. See on nii õudne lihtsalt, kuidas kasvab välja tume värv. Et põhimõtteliselt ma näengi välja nagu ma olen kaugelt vaatas, et tunne nagu pealagi oleks kiilanev lihtsalt. Ja siis, kuna ma olen nii laisk või noh, ma ei ole tegelikult laisk, aga ausalt öeldes 3 lapsega juuksuri ajal leidmine on see, et sa pead nagu ja küll ma olen laisk. Aga vaat ei ole ühesõnaga, mul on juuksuris käimata tihti niimoodi, et paar kuud jääb vahele ja siis mul on mingisugused nipid. Kuidas ma ikkagi saan kodust välja minna? Sellepärast, et no niimoodi, ma ei tea. Aga okei, ma siis näitan teile, mida ma teen, et juurstega umbes 10 minutiga niimoodi, et ma saan minna näiteks kasvõi poodi. Pea on mul pesemata ka paar päeva, nii et põhimõtteliselt tegelikult ma tihti peal pesengi kord nädalas pead, et aga ühesõnaga, mis sa olla, hakkan peale. Kõigepealt tuleb see tuust lahti võtta. Ja ära kammida. Ma kasutan siis pehmete harjastega. Ja kuivõrd nad on ilmselgelt natukene tuusti. Siis. Suvaline. Kui jälle. Mul on selline. Lihtsalt toidupoes ostetud. Aga väga. Okei, ja nii jälle nagu mõjast. Aga ühesõnaga, sisse ma kammin lahti, ma ütlen ära ka, et ma panin juba sisse sirgendaja sooja, sellepärast, et kui on kiire, siis sirgendaja oleks esimese asjana sooja panna, sest et siis ei pea ootama, kui järg on sirgendaja käes, ei pea ootama selle soojenemist. Tegelikult oleksin ma korralik ontlik naisterahvas, siis eile õhtul oleks enne magama minekut peegli lauakese taga 100 korda läbi juuste tõmmanud harjaga.
nagu siis meil ei oleks seda probleemi praegu. Aga ilmselgelt ma ei ole mingi antlik naisterahvas, kellel aega oleks üks asja jaoks õhtuks. Võibolla siis kui lapsed surevaks ka saad, siis minust saab see antlik naisterahvas, siis mille õhtuti muud teha, kui ma juukseid harjata kuskil. Okei. Võtame selle meeletu tuusti juukseid ära harjakinnast, mis siia jäi. Nagu ma ütlesin, mul ei ole juuksed värskelt pestud, siis ma kasutan sellist asja, mis on pähe jätav kiirsampoon. Ja sõbran nagu nagu soovitas mulle seda, selle juurde ma olen praegu jäänud. Vahel ma lihtsalt kasutan sellel on igasugused erinevate lõhnadega neid pudeleid ka. Aga ja seda ma põhimõtteliselt siis lasen igale poole hästi palju. Nii. See on nüüd siis tehtud. Ja nüüd tõik seal natukene. Veid see pudisab. Muuses mitmel põhjusel ma soovitaks tegelikult teha enne juuksed ja siis meik, sellepärast, et pudiseb nii see sampoon, kui pärast ma näitan ka üks teine toode, mis jätab jälgi. Nii, kammiga kiirelt läbi veel. Ja nüüd tuleb sirgendaja osa. Nii, mul on juuksed väga kahused ja selle tõttu ma kasutan sirgendajat nagu selles mõttes üsna tihti enam vähem selle lahu siia, kuhu ta siis jääb. Minul on lahu tegemisega see, et ma ei tee teda väga nii joonlauaga ja sinna ta jääb, kus ta pärast ise vajuda tahab. Nii. Ja sirgendaja on põhimõtteliselt sellepärast mul lihtsalt, et kuna mul on juuksed nii kahused, siis see natukene tõmbab kontrolli alla seda. Ja ma tean, et kuuma kaitset on võimalik kasutada. Mina ei ole seda kasutanud. Ja ütleme, ma ei sirgenda ka igapäevaselt juukseid esiteks. Ja teiseks on see, et mulle ei meeldi nagu milliseks juuksed jätavad. Ja teiseks ja kolmandaks on see, et ma sirgendan juukseid ainult, ma ei sirgenda nagu niimoodi kõiki salke ütlema. Ja siis ma põhimõtteliselt võtan lihtsalt terve selle salgu, või pool pead on ja sellegi salg, see on mu pooled juuksed. Ja tõmban korra niimoodi kõik üle. Et siis ei saagi nagu kõik juuksed kahjustada. Vaid ainult pealmised. Ja siis teise poolega teen põhimõtteliselt sama. Nii. Ja nagu te nüüd nägite või näete, on see, et tegelikult see kuiv šampooni nii-öelda pähe panemine ja seda juurtesse nii-öelda töötlemine annab natuke juba volüümi. Ei ole isegi vaja väga midagi tupeerida. Nii, ja nüüd, et juustele natuke seda läiget anda nii-öelda nagu elavust, kasutan juukseõlisid. Ja tegelikult mul on üks teine juuksõli, üks Schwarzkopfi oma ja ma lihtsalt ei suuda seda leida. Ja kuna ma üks päev ostsin kinke komplekti, see on ka Schwarzkopfi oma, kus oli, muidu mul ei ole nii fancy's pudelis. Mul on täitsa tavalises sellises. Seda reaalselt, ma ei tea, ma kasutan, niimoodi ikka panen paar korda nädalas ja seda jätkub reaalselt mingi aastaks vähemalt. Aga siis seda paar sellist pumbatäit minu pikkuses juustele hõõrun kätte peale
panen siia peale ja natukene siis niimoodi. Kuivõrd see kuiv šampoon oli tumedatele juustele ja natukene juba andis seda tooni juurtele, et ei olegi nii hull enam see see märgata. Ei olegi enam nii hullult märgata seda, et välja on kasvanud, siis tegelikult no ikkagi see vahe on näha ja teine asja on see, et päevavalguses on teda kindlasti rohkem. Siis ma kasutan sellist asja, et see pudel on mingi läga koos, aga põhimõtteliselt on selline asi ja ma ütlen ausalt, mul lemmiks ei ole see saies oma, mulle meeldib tegelikult see sinises pudelis, sest äkki Loreali oma või ma ei tea, aga ta on põhimõtteliselt selline värv, mida sa lasedki pähe, et sa teed soengu ära, need kohad, kust näha jääb seda välja kasvanud osa, sinna peale lased. Nüüd mulle ei meeldida selle pärast, et see ka mingi jube imelik siuke tossu pilv tuli Loreali ja ma ei tulnud seda sellega, mul esimene kord oli selline tunne reaalselt, et ma mõtlesin, et issand jumal, et kas ma nüüd kõrvetasin täielikult ära omal need juukse juured. Ja teine asja on see, et noh, see muidugi on Loreali omal ka ja mida tuleb üldse nende toodete puhul arvestada, üks asja on see, et nad ikkagi määrivad, et kui nad naha peale lähevad, siis otsa eest on ta määrib ära otsa eestis ja siis on vaja teda maha pühkida, et mul on ka jälle meikene tehtud või isegi kui ole. Ma panen tavaliselt oma selle ise tehtud tolmulapi ja siis enne loksutada. Nii. Ja nüüd ei tea küll enam mitte keegi, et ma ei ole kaks kuud juuksuris käinud juuri värvimas. Nii, sellega siis veel pool. Vaatame, mis siin on. Nüüd natukene lakki. Ja kuvõrd tegelikult mul on ikkagi need šampooni, see kuiv šampoon ja see juurte värvi ja on ikkagi aerosoolid ja ma tean, et aerosool selles mõttes ei ole hea keskkonnal, siis sellised tooted, mida vähegi võimalik, ma võtan sellist, mis on pumpaga, mis ei ole aerosooliga, mis on siis see ja see on juukselakk ja see on väga hea juukselakk ja see pihusti on ka väga hea ja praegu ma vaatan, et mulle vist Schwarzkopf on selline lemmikuid ja siis ma panen siia natuke lakki peale ja viimasena, noh, tegelikult nüüd on niimoodi, nii on valmis, niimoodi ma välja lähen, et ma arvan, et täiesti okei on, enne kui tahad, ma olen juksed kinni, kui tahan, ma olen jätan lahti, aga põhimõtteliselt see võiks olla nüüd valmis, küll aga ma avastasin hiljuti ühe toote, millega oli see, et see tundus nagu, kes vähegi mind teab, kõik, mis on sädelev ja kuldne, see tõmbab lihtsalt mind, sest ma olen täielik harakas ja ma leidsin ühe toote, aga kuna see oli maksis 20, no ma loodan, et mul sõbranna nüüd ei vaata seda videot, aga ma kinksin talle selle sünnipäeks, aga ühesõnaga see oli mingi 27 või nimed eurot ja ma nagu endale ei raatsinud seda osta. Kaks kuud mõtlesin järgi, kas ma raatsin seda osta, kas ma olen seda väärt, aga ühesõnaga lõpuks, noh, pikkud lüüdelt, ma ostsin ära. Ja nüüd see on selline asi, ma ei ole seda kasutanud, ma ei ole seda siin karbist välja võtnud veel, teiega koos võtan esimest korda ja ma näitan, see on selline asi. Ma käisin seda otsimas Pärnus, ma ostsin selle ilust ja siis ma käisin vahepeal Tartus. Jalutsin sama kaubamajas, mõtlesin, et ostaks mingid hooldustooteid või ilutooteid. Ja siis mõtlesin, et lähen sinna Tartu kaubamaja ja sealt ostan selle ikkagi ära endale. Ja seal üldse nad ei teadnud ka, millest ma räägin. Vaatasin, et mind süks on aga, nagu ma oleks ise välja mõelnud selle toote. Küll aga, see on selline. Mis mind selle juures võlus? Vaadake seda pudelit. Ja ärge vaadake mu käsi, sest need on täiesti mustad kogu sellest šampoonist ja kõikidest nendest asjadest, mis ma siia pähe panin, mis tooni annavad. Nad annavad tooniga mu kätele. Aga
ta on selline kulla pulber, millega siis viimistleda oma soengut. Kullasära juustele valgust peegeldavad osakesed jätavad juuksed kergelt helkima. Küsimus pole blingis. Selline viimistlus on iga soengu kroon. Hoia juustest 15 cm kaugusel. Nii, nüüd ma olen alati tahtnud endale peeglikapi peale sellise pumbaga lõhnapudelit. Aga kõik lõhnad, mis sellise pumbaga on, need nagu lõhnana mulle jälle ei ole meeldinud. Nii et ma väga õnnelik, kui ma leidsin sellise toote, mis on pumbaga ja mis... Ja see oli üks põhjus, miks mulle see meelde jäi. Ja okei, ma proovin korgi ära võtta. Siin on veel selline see. Nii. Ja siis 15 cm kauguselt lased seda. Proovime. Noh, siia paistab valgus peale, te ei näe praegu üldse seda. Aga... Ja ma ei tea, kas siit nüüd jääb näha, aga mina oma peeglist näen küll, et super ilus, sõike mõnus kullas ära. Vaata, mis ma tahan. Jaa, seda saab kus juures. Ja ta jääb nahale ka niimoodi, et sellise õrna sädelusena. No näe, siit natuke näha. Et tegelikult, kui on õlad paljad kleid tõlgade peale või tekolt tee peale näiteks, miks mitte lasta? Väga lohe. Nüüd ma kujutan ette, kuidas mul päikese käes sädelevad kõik juuksed, kui ma lähen kuhugile. Kuhu ma ei lähe praegu küll, aga... Aga ühesõnaga... Selline on siis see lõpp-produkt. Kiirelt, kergelt soeng korda. Ja jälle ei pea täna pead pesema. Ei, okei. Aga ma loodan, et te saite siit mõne nippi ja ma loodan, et te saite siit mõne toote või mõne sellise asja, mida kasutada, et ärge võtkegi seda õpetusena. See on lihtsalt, ma näitan, kuidas mina kiiresti teen ja ma loodan, et teil on võibolla sellest mingisugune abi. Muuses ma tegin nüüd Facebooki gruppi. Eelmise video alla ma panin selle juba linkina ja ma panen selle video alla ka, et see on loodetavasti siis jälle selline tore koht, kus me saame kõik kokku tulla ja sinna ma panen kõik info videote kohta, mingisugused blogipostitusi plaanin hakata tegema, auhinnamängud kõik hakkavad sinna tulema, et otsige alt see link ja tulge, liituge Facebookis. See gruppi nimi ongi lihtsalt Maria, ma arvan, et võibolla selle annab otsingust ka niimoodi leida. Ja kui teil vähegi mu videod meeldivad, tellige see kanal ja vajutage seda kellukest, et saada teavitus järgmise tulemisest ja pange see like sinna alla, see tähendab mulle palju, see tõesti tähendab mulle palju. Ma täna hommikul just sain jälle ühe kirja, et üks inimene oli otsinud YouTubist ühtesid konkreetseid videosid ja leidnud minu omad ja ta kirjutas mulle, et need meeldisid talle ja sellised asjad on mulle hullult olulised ja teevad mulle hullult töö heaks, kui ma saan tagasi sida. Ja loomulikult on oodatud ka konstruktiivne kriitika, et kui on midagi, mis võiks teistmoodi olla, palun antke mulle teada, sellepärast, et ma neid videosid ainult teie jaoks teen. Ja ma tahan, et need oleksid sellised, et teile meeldivad. Aga ongi kõik tänase soengu video koha pealt ja vaadake, et te siis pisikuid ligi ei lase endale ja viiruseid, et sööge palju C-vitamiini ja palju D-vitamiini ja olge terved. Tšau!